Hvað ætlar að gera með þessa snakkpoka? Gef í skóin, Knúsi Mús. Þetta passar ekki til skóin. Hæ? Ná snakkpoki bara 90% loft. Það er bara. Þetta er bara mestu leiti loft. Kæmst fyrir í pínu litlum skó, heill svona snakkpoki. Ekkert mál. Ætlarðu bara að gefa eitthvað? Gefðu frekar gjafir sem bjarga lífi barna. Sannargjafir.is